anasikia amemeza brufen usiku mzima. Ameza brufen asimeze. Ni mbaya si mbaya? Semeni ni mbaya. Sema mbaya. Mbaya. Asante, Mungu awabariki. Haya, korera yetu, rafiki yetu sana, former vice president, ndugu yangu mkubwa, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Eh, asanteni. Korera zangu hoye! Nyamira hoye! Abanto baminto mbuya more? Mbuya more naende? Hata wale huko kujuu kwa me kuko wana ayayayaya. Nikisema Wiper mtanisaidia? Nitie huyu. Mtaniambia tukomboe nchi. Kwa hiyo nikisema Wiper sema komboa Kenya. Wiper! Wiper! Nyamira! Harambee! Ni one time hapa Nyamira? Muna mean kabisa ni one time. Na tumeona kweli you mean business. Tumeona Bagusi mean business. Omugusi mahali musiki Kisii yako dunia nzima anaangalia hapa sasa Nyamira asubuhi ya leo. Sio mara yangu ya kwanza, sio mara ya pili. Hata nilikuja that time tukaenda mpaka juu tukafungua ofisi ya Wiper pale chini, na tena nimeona bado iko ofisi. Mjipigie makofi. Sisi na ndugu zetu wa Jubilee na DCP na DAPK Kenya na PNU tuko timu moja, hakuna uhasama. Ukiona Wiper umeona Jubilee, jipigie makofi. Na kwa hivyo tuna ndio naona huyu rafiki yangu hapa anaitwa Ben Momanyi. Ben Momanyi. Ogo ogo ogo. Igo igo igo. Igo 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 igo. Ben Momanyi. Igo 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 igo. Ah, kumbe hamjasahau. Tulikuja na tulia, mimi nilikuwa na tabia kukuza viongozi wenu. Wengine tunafaulu, wengine hatufaulu. Nilianza na Ben Momanyi, hata akijaribu kuwa mjumbe wa Borabu tukaanguka kwanza, akarudi akawa akachaguliwa. Kwa hivyo mkituona tujue ni timu moja. Fred Matiang'i ako na huyu vijana huyu wote hawa na wengine kama yule msichana anaitwa Bosibori, naitwa Nora, anatafuta kiti cha ubunge Dagoretti North. Akiingia huko hata Kisii atakuwa ameingia Nairobi, si ni kweli? Eh, atakuwa ameingia Nairobi na anajitahidi zaidi, amesoma sana. Sitaki kutaja wale wengine hapa, Fred atawataja, hata Victor Ogeto. Uh, Fred, unajua huyu huyu huyu, this man is more than a brother to me unamjua? As you said that uh, Kemosi is your, is your chairman. Huyu Victor Ogeto ndiye deputy chair ya Wiper, anaitwa Swanya na ni wakili wa, wa Gachagua. Tumpigie makofi Victor Ogeto. Kwa hivyo tuko jamii moja, nia yetu ni kusema Ruto ang'atuke mamlakani. Kung'atuka is meaning business. Tuliona jana wamejaribu kuleta wahuni ati wazuie team ya alternative government isiingie Kisii na Nyamira, na kwa hivyo wale ambao wameumizwa ni jukumu la huyu Ruto na Murkomen ambao wanasimamia usalama. Mam, mamlaka ya serikali yoyote duniani kokote ni kulinda ni kulinda ni kulinda maisha ya wananchi. Lakini jana aleta wahuni wengine hawatoki hata huku, wanauawa bure, na wananchi wamesema wao hawatazuiliwa mikutano yao kwa sababu ni haki yenu ya kikatiba. Wangapi wanajua ni haki yenu katiba kufanya msimamo, kuchukua msimamo wa kisiasa, kufanya mkutano bila kuleta shida? Kwa hivyo msiwe, msiogope na msiusiwe uoga. Lakini jana tuliona hawa korera zangu hawezi kuuziwa uongo. Yaani jamaa alikimbizwa. yaani kama kuzuia mto Nile isielekee huko Mediterranean Ocean. Lakini tukiwa hapa, naomba kwa heshima tumkumbuke one of our foremost human rights defenders. I don't know whether you have seen it, Fred. We lost Bwana Kiai yesterday. He had kidney failure. Na tukiwa hapa because it's our first meeting, tukumbuke wale wote mashujaa wetu wazalendo patriots ambao wanakufa, wengine wanasalimu vile afya ilivyo, mwili hii iko shida, na hiyo SHA ndio hiyo imeharibi, imeleta shida ya William Ruto. Kwa hivyo dakika moja tumkumbuke ndugu yetu Kiai ambaye alilala jana, Mugambi Kiai. Roho yake ilale vyema. Kwa hivyo tukisonga leo, nataka nyinyi wakorera zengu mjue tutashikana na Fred Matiang'i. Si mtapatia jana? Si amekuwa spokesman ya Bagusi? Wangama anataka Kalonzo na Matiang'i na Riggy G na huyu Rakiedo Mumeru, huyu Mumeru wewe nitakaa kumameru, na hata hawa wote tushikamane. Riggy G, waheshimiwa, my brother Eugene Wamalwa, Ingo yote pamoja na Tembea, Kenya imeshikana. Ruto anajua kudanganya sana. Juzi anaeta mkutano anasema nitawashinda hawa kina Kalonzo na 2 million. Yaani yeye anaota tu ya kikuchao. Safari hii hakutakuwa wizi wa kura Kenya. Ruto ajue ajianze kujiandaa, atoke mapema. Harambee! Harambee! Hata bei ya majani chai yameharibu. Si nyinyi mnalima majani chai? Bonus mwaka huu ilikuwa ngapi? Shilingi 10 na ngapi? 13. Na wakati Kibaki na sisi tulikuwa kule, kumbukeni, one time bonus ilikuwa imefika hata karibu 50 shillings. Sasa imeteremka, na sababu ni kuharibu uhusiano na nchi jirani. Majani chai yetu wengi wanaotumia ni nchi kama Pakistan, Egypt na hapa jirani Sudan, hasa upande wa Khartoum. Lakini Ruto ameingia kule, ameshikama na wauni huko, mpaka mkubwa wa serikali angawaje ni ya majeshi kule, anaitwa General Burhan, akasema hataki majani chai kutoka Kenya. Ndio sasa bei inashuka chini kwa sababu ya Ruto kuingilia maswala ya kindani ya nchi jirani. Kwa hivyo hata uhusiano wa kimataifa Ruto ameharibu, na ndio hata dunia nzima inangojea sisi kina Fred Matiang'i na sisi zote na Rigathi Gachagua. Kwanza Rigathi nikimaliza nitampatia microphone. Unajua nini? Yeye huyu waziri ameniambia asubuhi, yule Eugene Wamalwa, unajua alikuwa waziri wa defense, anajua mambo ya vita sana yule kijana. Ni wakati mmoja tulipigwa tear gas, sikuona vile Eugene aliwacha mimi kwa gari. Mimi nilibaki kwa gari kwa sababu alikuwa na tactic. Yeye ni waziri wa defense. Akaniambia kuna bomu moja inamilikiwa na Marekani inaitwa Bombard 52. Yaani inafika mahali ndugu Rigathi anateremsha hiyo bomu. Hiyo bomu inamgonga mpaka Ruto ajui anaenda wapi, anachanganyikiwa kwa sababu alifanya maajabu. Kwa hivyo zote tunasema hakuna mmoja wetu. Ukimguza Matiang'i umeguza Kalonzo, ukimguza Eugene Wamalwa umeguza Matiang'i, ukimguza Riggy G umeguza kila mmoja wetu, na dunia hii itapasuka, lakini lazima Ruto amejua mambo yake kwisha. Kwa hivyo tushikamane, huyu jamaa tumtoe mamlakani. Kwa hivyo Mungu abariki sana korera zangu. Nitaongeza wasichana wawili kama mtaendelea kushikamana namna hii. Nyasaye awalinde sana. Haya, ndugu yangu, the second deputy president of the Republic of Kenya, the Honorable Rigathi Gachagua. Sironga oi! Sironga oi! Hapa ndio Sironga eh? Hapa ni wapi? Nyamira. Hapa ndio Nyamira. Eneo bunge gani? West Mugirango. Pale Kemosi alikuwa mjumbe. Oh. Mimi asante kwa makaribisho. Nimekuja na salamu kutoka Mlima Kenya. Mumepokea? Tena nimekuja na salamu kutoka Wamunyoro. Mnajua Wamunyoro? Nimeambiwa nikifika nimsalimie. Lakini mimi mnajua chama yangu mnajua inaitwa nini? Kazi yake ni gani? Kazi ya DCP ni gani? Kazi ya DCP ni gani? Sinisikize ground. Hapa Nyamira munasemaje? Eh? Ati? Sisikii vizuri. Ate Nyamira munasemaje? Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe mtu ya Singapore, Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende? Kasongo aende? Huyu Kasongo, safari ya kupeleka yeye nyumbani imeanza jana hapa katika Gusiiland. Jana tumekuwa na sherehe ya maana sana katika jamii ya Abagusii ambaye nyinyi mumeamua kupitia wazee wenyu, mzee Matandura na wengine, ya kwamba sasa muko na kiongozi wa jamii na msemaji pekee ambaye ndiyo mkubwa kiongozi ya Abagusii na ndiyo msemaji wa Abagusii, Daktari Fred Okengo Matiang'i. Anaweza hawezi? Ainuliwe asiinuliwe? Apewe asipewe? Sasa sisi tumeungana na yeye na tunaomba ruhusa tutembee na yeye Kenya zote pamoja, tukatafute uongozi, kwa sababu kwanza sisi ni familia, si ndio? Mimi nimekuja hapa, you know I'm your cousin. Hi cousin. Hi cousin. Hi makuzo. Makuzo wapendane wasipendane? Makuzo watembee pamoja wasitembee pamoja? Makuzo watafute serikali pamoja wasitafute? This is a reunion of the family. The family of cousins. Na familia ikiketi iongee, hiyo ni maneno ya familia ya nyumbani. Nimesikia Ruto jana aliita mkutano na ile vijana vibaraka wale wanasumbua hapa Kisii. Huyu anaitwa Osoro, mwingine anaitwa Nyakundi na ile kijana anaitwa Jahil. Ati anauliza kwa nini Kalonzo na Wamalwa na Riggy G wameenda Kisii. Wewe Kasongo, sikia, keep off family matters. Wachana na mambo ya familia. Si yako na familia yake, si afanye mkutano ya familia yake. Familia yetu ikikutana iko makosa? Si lazima tukutane tuongee mambo yetu? Sisi watu ya Abagusii tunataka tushikane kama simiti. Watu ya mlima na watu ya Abagusii tunafanana. Sisi ni watu ya biashara, sisi ni watu ya kutafuta mali, sisi ni watu ya bidii. Kazi ya matatu hata mumepita sisi, manyumba yote mumejenga Nakuru, Rongai, Nairobi, kila pahali. Hata huko jela watu ya mlima na watu ya Abagusii sisi ndio wengi. Tuendelee kukaa huko jela pamoja, tupendane huko, kwa sababu sisi ni watu ya kutafuta, na unajua kwa hali ya kutafuta iko matatizo mingi, si ndio? Saa hilo unatafuta unapata makosa kidogo kidogo, unafungwa. Sasa sisi tumekuja kutafuta urafiki wa maana. Mimi nataka niseme huyu kijana anaitwa Kemosi, tulikuwa na yeye kamati moja pale katika bunge, na mimi ninafurahi nimeona amekubali kusaidia Fred Matiang'i, kwa sababu huyu kiongozi anaitwa Matiang'i hawezi faulu kama hana viongozi wa kumshikilia. Kwa hivyo wewe Kemosi, shikilia bwana Matiang'i, ndiyo akitembea akuwe sawasawa. Harambee! Harambee! Nikimalizia, kwa sababu sitaki niongee mengi, nimepitia pale Bomet. jana, nikakuta Wakipsigis wanalia, wamesaulika, hawana barabara, hawana maji, hawana elimu, hawana chochote, wanalia. Wajumbe yao wote walinyamaza, walinunuliwa na William Ruto. Sasa nimeona pale viongozi ati wananiingilia ni wasitetee Wakipsigis. Wakipsigis ni wa Kenya. Kama wamefika kwangu wanasema ni watetee, wapate barabara, wapate maji, tutaendelea kuwatetea. Nyinyi watu ya West Mugirango, nataka muangalie sana. Kama huyu Fred Matiang'i atafaulu, lazima mumsaidie kudeal na traitors ya jamii ya Abagusii. Yule mjumbe wenu hapa anaitwa nani? Anaitwa nani? Si ni mtu ya Kasongo? Ni mtu ya Kasongo? Sasa sasa mimi nauliza nyinyi watu ya West Mugirango, kama mjumbe wenu anaketi na Kasongo kupangia Matiang'i, si hata nyinyi mumpangie? Mtapangia yeye? Huyu mjumbe apangiwe asipangiwe? Aende nyumbani asiende? Wangapi wanasema mjumbe wa West akuwe one term? Kwa sababu nyinyi, wacha nimwambie nyinyi, let me tell you my cousins, wacha nimwambie, msilete mchezo kwa kutafuta viti ya uongozi. Huyu Matiang'i hakuna pahali ataenda kama mtakubali watoto ya nyumbani wamwangaishe, na ni juu yenu kumkinga, na njia nyinyi kukinga ni ile watu yote wanamsumbua, wale wameshikana na Kasongo kutatiza safari yake ya uongozi. You deal with them once and for all. Harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Mjumbe aende asiende? Mutapanga maneno, mutatafuta mjumbe mzuri, si mutapanga? Ya mwisho nikimaliza, siku mimi nimekuwa na Kasongo, aliniambia atalete industrial park hapa, tukakuja naye hapa Nyamira. Imejengwa ama hakuna? Unajua hii mtu, kwa sababu tulikuwa tunakaa pamoja tukikunywa maziwa na yeye, ile inaitwa musiki pale State Lodge Kisii. Nikamuuliza, na hii maneno yote umeahidi hii ya industrial park itafanyika namna gani? Akaniambia, wewe Riggy G, wacha maneno mingi, hiyo ni siasa, hiyo ni siasa. Sasa lazima ufurahisha hii wa Kisii. Akaniambia hiyo vitu haiwezekani. Ndio hii mtu mimi nikakosana na yeye kwa sababu alinitumia vibaya. Tunaenda naye mikutano, tunadanganya watu. Mambo ya airport akasema tufunge Suneka ijengwe Sironga. Kufika pale amepindua airport, ilikuwa Kisii, amepeleka kwake nyumbani Kilgoris. Sasa wa Kisii hamuna airport, alafu sasa mtu anakuja kuambia nyinyi ati two term. Kwani nyinyi ni wajinga? Nyinyi ni wajinga? Harambee! Ya mwisho kwa uongozi wa hii jamii yenu, siku William Ruto amefukuza Machogu katika baraza la mawaziri, nikamuuliza William Ruto, hii jamii ya Abagusii ni jamii kubwa, umeiwacha na nani? Kwa sababu ukitoa Machogu mambo yao kwa serikali itaangaliwa na nani? Akaniambia wewe usijali, niko na kiongozi. Nikamuuliza yupi? Ile maneno aliambia mimi mpaka wa leo naibika, hata sitaki nimwambie eh? Eh? Niseme nisiseme? Lakini mimi naweza haribu hii mkutano, sitaki mkutano iharibike. Unajua huyu mtu anadharau jamii hapa Kisii, jamii ya heshima, jamii ya bidii, jamii ilitoa viongozi akina Simeon Nyachae, Sam Ongeri, Chris Obure, Mheshimiwa Kiangoi, watu ya maana, maprofesa wengine niliwakuta Amerika akina Profesa Choti, jamii ya kuheshimiwa. Na huyu William Ruto bila adabu akaniambia mimi Riggy G ambaye ninaheshimu my cousins ya Abagusii, ati ameangalia kabisa, ameona ati kiongozi wa jamii ya Abagusii ati ni Silvanus Osoro. Ni madharau, si madharau? Ni madharau, si madharau? Sasa wewe Kasongo, sikia, tukiwa hapa Abagusii, kama una habari Wabagusii wameamua kuanzia jana going forward, kiongozi wa jamii ya Abagusii ni Daktari Fred. Imeisha haijaisha? Harambee! Harambee! Mtakuja kutembea Wamonyoro? Mtakuja Wamonyoro? Nani ataleta nyinyi? Huyu Matiang'i alete nyinyi Wamonyoro? Mtakuja siku gani? Eh? Hapana, kesho tuko hapa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Harambee! Mwaigure buya gose moraigwe buya? Basi bono ntegerere iga nkwane aya ase intwe manye koba abageni bande, abanto baminto. Ritang'ani kabisa buna nkobatebia botambe, igo onde nomogoko koba iga ase intwe, naende kabere, iga nkobaakera mbuya mono pi ase ogokorera oboene bwa Nyasae ase engencho y'obwanchani bwaino na abanto baito ba Nyamira na Kisii buna twatenenire iga. Naende nkobasaba abanto baminto, Buna moroche ense eye ere iga, nonya nachana abaiga buna twachana barabwo. Aba kera oyomo ong'irere sobo, ne chikura tokorigia, na obogambi tokorigia bw'ense eye, naintwe totagete konyora enchera. Goika torigie enchera tokoba amo nabanto bande, na egieseri totagete gosaba, ekiagera naintwe twarure egieseri ya bosio, gose bono tari boigo? Mbobe togokora? Togende amo totaare enchera eyemo buna abanto abamo. Namba ibere, iga ngoaka mbuya mono sana ase abana ba seito nyamira iga abarai baito. Igo ngoteba obobaene iga amaiso morore. Abarai bande ba seito mbare ababwate amang'ana amange mobamaete tindi gokwana mang'ana abo. Lakini abamura aba tore nabarabwo iga iga mwachorete gochakera omoseneta oyo okong'a omogeni, omochumba oyo ore Patrick Osero, Abamura abare nonye nobiiri okorua obasi, na abande bonsi, omwana ominto Rochas Moturi ore igaa, omomura oyo, momura oyo Kemosi ore omonyakero bw'ekiama giaito, naende omonto onsirire mono sana ase amang'ana aya tokorosia ekeombe, tore amo nabarabwo. Igo nare kobasaba. Omwana ominto Isaka atebe, Korwa notumoke ango naba MCA bare bonsi, Jeremia Ongaro ninkoroche nabande. Tobwaterane iga iga Nyamira tobeke abanto baito onsi amo. Amang'ana aya akoretwe iga ayande y'ebitina atari gotokonya tari amaya. Narora nonya nomwana oyo ominto Kumenda iga omonyakerogo bw'ekiama giaito Nyamira na abande noo bara bamurefu nabaraai baito bonsi ba Nyamira. Igo mbanchete, naende igo ntagete tobe amo nainwe, tobwaterane togende bosio. Gokora amang'ana ayio goika twanchane, toremereranie, tokwane intwe tweka ase intwe tweka. Nainwe abanto baminto nkobasaba, inwe nabanto baminto abanto abande abanene, abamura abakona gotangatangansa nobochoni bonde bakoreta iga, nabo motagete igo? Omomura oria ore igaa, omomura oria inche namobwatire chikura ekero are korigia chikura. Bono ochakire kong'ongora, iga akondaama, nere okoragera nababisa. Montegerere mbateebie iga, abagusia engaki yaikire bono tokonacha ekiina, abanto baria bagusia abarai batagete togende bosio amo, togende nabarabwo. Tari boigo? Mwang'ete beire igo? Nabo motagete igo? Atigarane koragera ase akoragera? Very good. Finally, nonde iga nabarai ba seito ba Gusii, egento nataka gokwana nekemo gioka ng'manye kogokong'a omogeni rikondo a introduce abarai bande bonsi pi. Abanto aba bagotogambera igo bachaete abagusii. Egekogera, omosubati naro seito iga akorokwa Gloria Orwoba. Orenge omoseneta, enominee ya UDA. Omonyaroka oyo iga achete airport gonkwani ng'a omwana omwabo ochire ogokwani gwoka iga. Bakamotuguta isiko buna esese. Sonde igo bachagete omomura oyo iga akorokwa Kibagendi, Anthony Kibagendi. Yaani bakomotayayia botuko buna omorogi, bakomoira gochia aa, bakomoira gochia keroka, bakomoira Naroko, bakomoonchia botuko buna omorogi. Negento akobunigwa. Nkering'ana ase engencho are nainche, togotara nere. Nabo abanto baito motagete igo? Kera omonto nabwate abanto bamwabo, abanto baminto tokoba nabarabwo togokora siasa. Babe nomoseneta ominto Richard Onyonka korwa bosongo, abachumba aba bonsi tore nabarabwo babo Okong'o, babo Patrick Osero, basikwe, egekogera nabana baminto bare nabwo bagonsira nabwo tokoba nabarabwo. Abarai b'ebiombe mbire abagusii babo magara, omoshimwa magara naro around iga, na nomomura oria o Kenya Social Congress na abande. Aba nabwo ababokengere, nabwo bakombwatisia. Abanto mbacha konya kobabeta-beta ebite here and there, here and there. Ntoigwanaine? Naende togoika chingaki echi, ekeombe giaito mokemanyete. Momaete ekeombe giaito? Naki gekorokwa? Naki gekorokwa? Ekero togoteba Jubilee, togoteba mbele pamoja. Jubilee! Jubilee! Iga aye bono notwara ng'a nokabwate obokong'u ase ebirengererio biao, nomaete ase tokogenda gochia. Nomaete egento ogochia gosoa ime. Tobwaterane togende bosio. Omoerio. Engencho ntagete tobwaterane, naintwe togende egari tonyorere abanto baminto egento. Meti. So, engaki eye neyaito yokogenda bosio, naende onye togochia korigia egeseri korwa ase aba batobwatisi na abanto bande. Tiga twensi pi toche amo, tobwaterane, tokore obwanchani, ntoreta chisegi seita, ntobasa koreta okoramana. Nonye mbaria totari koigwana nabarabwo, fine, lakini bakore egasi yabo gose bakore ebinto biabo, batari kotorama, naende batari gointerfere nemesangererekano yaito. Omonto otari emesangererekano yaito nomonto oborire amasikani, tari boigo? Momanyete kobaorokia amasikani? Igoro mwaroche buna abanto babaorogetie amasikani keroka na bosongo? Nkonacha tore ekiina ng'a korwa rero omonto ogosaria emesangererekano yaito tomworokie amasikani? Mworokie okoboko. Momworokie amasikani, ekiagera oyio nomonto otabwati masikani, nonya nomwana otabwati masikani gokomobeka ebiboko, nario agotwara amasikani. Twaigwananire? Batebi toborokie gento ki? Bonsi baborokie amasikani very seriously. Bono ntagete korangeria omweshimiwa Okong'o senator akwane a introduce kera omonto lakini ningependa pia amuite secretary general wetu wa Jubilee Mheshimiwa Ole Kenta nere atokwanie ekiagera moroche abanto baminto nkobwatisi torire ebisaku binde ntosaria. Tosari gose ntosaria? Tosari gose ntosaria? Tobeke buya mbuya mono Senator. Aya. Niko na Seneta Karungo Wathangwa kutoka Kiambu. Niko na Seneta John Kinyua kutoka Laikipia. Niko na Honorable Jane Kihara kutoka Naivasha. Niko na Mheshimiwa Kamanda Mwafrika kutoka Roysambu. Niko na Honorable Amos Bwando kutoka Starehe. Na niko na mtoto ya Maumau ambaye hanyoi, alisema atanyoa kasoma akienda nyumbani. Seneta wa Londigo, Robert Mara. Sema uwanda mkubwa mpaka waje tutamwona. Harambee! Harambee! Aende asiende? Mwingi aende asiende? Mwaje aende asiende? Wacha nione watu wanasema aende. Nyamira oye! Mimi nataka kusema jambo moja. Kwanza kabisa, nataka niwashukuru watu wa Nyamira na watu wa Kisii kwa kutupatia kiongozi huyu Mheshimiwa Dr. Fred Okengo. Mtu anataka kuongea na kazi zetu kutoka hapa Kisii, aongee na Dr. Fred Okengo. Wacha nione watu wanakubaliana na maneno hiyo. Jambo ya pili, tunataka tuwaambie viongozi wetu, nyinyi muungane pamoja na mkae pamoja, mtupatie kiongozi mmoja. Mkikubaliana ni Fred Matiang'i, kura yote tunaweka hapo. Mkikubaliana Kalonzo Musyoka, kura yote tunaweka hapo. Mkikubaliana huyu Rigiji, kura yote tunaweka hapo. Wakikubaliana Wamalwa, kura yote tunaweka hapo. Wakikubaliana ambayo watakubaliana, kura yote tunaweka hapo. Nikiwa hapa Nyamira, nataka niwaulize swali moja. Wakikubaliana William Ruto ashindane na Dr. Fred Matiang'i, mtachagua nani? Mtachagua nani? Wakikubaliana William Ruto ashindane na Kalonzo Musyoka, mtachagua nani? Mtachagua nani? Wakikubaliana William Ruto ashindane na Rigiji, mtachagua nani? Wakikubaliana William Ruto ashindane na Eugene Wamalwa, mtachagua nani? Swali ya mwisho namsikiza sawa sawa. Mimi sitaki mwanguke mtihani. Swali ya mwisho, wakikubaliana William Ruto ashindane na mbuzi, mtachagua nani? Mtachagua nani? Wacha nione kura ya mbuzi. Mwisho, jana viongozi hawa walipita pale mahali inaitwa Muloti, wakapita mahali inaitwa Bomet. Jana nikaona kijana mwingine, kijana mdogo anaitwa Aaron Cheriot, anajibizana na viongozi, anaambia Rigathi Gachagua hajapatiwa nafasi ya kuongea kwa watu ya Kipsigis. Wewe mtu unaitwa Aaron Cheriot, wewe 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 na huyo William Ruto wako wewe, wametuzoea wametuzoea. Kasongo Kasongo, watu ya kutoka Rift Valley, watu ya kutoka hapo Kipsigis wako na nafasi Kenya hii. Wewe mtu anaitwa Aaron Cheriot, tukiwa pale Senate uliniambia ati watu ya Kipsigis hata wasipoletewa maendeleo watapigia William Ruto kura. Nataka tukwambie hawa watu walichagua William Ruto, upende usipende, lazima wapate maendeleo, na hata msipoongea kwa niaba yao, Rigiji yako hapa atazungumza kwa niaba yao, na wewe hauna nafasi ya kupeana. Wewe si wewe unapatiana spokesman. Kama wewe umeamua wewe mshikane na Kasongo muibe pesa ya wananchi, wa, viongozi ambao wako hapa wataongea kwa niaba ya watu wa Rift Valley, wataongea kwa niaba ya Wakipsigis na wote watakuwa ndani ya serikali. Nyamira oye! Asanteni sana, Mungu awabariki. Sasa, brother Fred anikubali pia nionyeshe viongozi ambao tunaandamana. Alikuwa ametaja tu Ben Momanyi na yule Bosibori, lakini hapa kuna Mheshimiwa Innocent Momanyi kutoka Bobasi, alichaguliwa na chama cha Wiper. Mpigieni makofi. Na pia tuko na Mheshimiwa Mawa wote wa Kisii wote wale wako Embakasi South, mjumbe wao ndio huyo Mawathe. Na hapa tuna deputy speaker, deputy speaker wa kaunti ya Nyamira ni mtu ya Wiper, munipigie makofi. Hapa tuko na four elected, I think four members of county assembly and we appreciate that. Namwona mama moja hata alikaribisha wale wengine, kwa hivyo mjue tuko timu moja, timu moja tukiongozwa na ndugu Matiang'i huku na wale wengine, tushikamane, tung'oe Kasongo mamlakani. Asante. Odessa. Aya, kwa Murambo Rogers Koraiga Mbuyole Mbuyamono Kemosi. Aya, Vincent Kemosi Mogaka, my chairman. Zack Kinuthia, Deputy Secretary General wa Jubilee. Isaac Atebe kutoka North Mugirango. Jeremia Ungaro namna hiyo. Where is Magara? Aya, kuna Kakuya pale member of parliament wa Embakasi, kuna deputy party leader wa Jubilee Mheshimiwa Manje kutoka Kajiado, ndio yule ako. Kuna Angel Mbuthia kiongozi wa vijana kutoka Jubilee, ndio yule ataongea kule mbele. Bridget Ombati kutoka Mugirango, yule ndiye anaenda kupigana na mtamuombea. Tunataka tumuombea aende kupigana na Osoro. Haya, Millicent Omanga kutoka Nairobi ndio huyu. Where is Gladys? Where? Haya, TV ndio. Mheshimiwa Migosi anataka kuwa seneta, ndio huyu. Mzee wetu ambaye ni alikuwa waziri Mheshimiwa Ezekiel Machogu, na kuna ndugu yangu mpendwa anaitwa Dr. Ondari kutoka Kisii ako hapa, wale ambao tumeandamana nao. Kuna vijana chipukizi hapa kutoka Nairobi tunafanya siasa nao wakiongozwa na Eric Changanya kutoka pande ile, ndio yule. Wale wengine haya, kuna mheshimiwa Omingo Magara ndio huyu kutoka Kisii, wapi Kenya Social Congress. Haya, sasa kuna Richard Nyagaka Tongi kutoka Nyariwa Chache. Kuna Kengere wa Kenya Social Congress, huyu ni party leader. I Obi have introduced him. Andrew Ruche nimemuintroduce, Mosoti youth leader wa Kisii nimemuintroduce, Ensari Mache tuanie Kongo my friend na Arega Urumata. Sasa nimebakisha tu wale wa kuongea wawili. Haya, Bwana Igara ndio huyu hapa, tusalimie, fanya hivi. Asante sana. Haya, Ema ambaye apatia nizia, asante. Basi tumalize hivi kwa sababu ya wakati, kwa sababu ya wakati jamani, nataka seneta wetu na unajua mjumbe wetu wa Borabu nimemtaja, ambaye tumekuwa na yeye ndugu yangu Patrick Kibagendi Osero. Where is Anthony? Anthony Kibagendi ako wapi? Aya, omomura oyo momosabere oyo aba nabwo abanto bagocha koragusia amatuko are bosio oyo nomomura onde nare nere koruga Nyamira okoruku Clive Gesairo momomanyete egurupu eye bamura babaka nabo babwate aba mura bora oche bare iga Kemosi Rochas Anthony Gesairo enere timu yane mwaiwananire na James nare iga nere. Aya, asante. Basi bodo tiga seneta kwane amone secretary general ya Jubilee ebina turagenda. Asante, tokore, asante. Harambee. Haya, dakika mbili tu tusikize senator na secretary general. Haya, Nyamira oye! Nyamira oye! Harambee! Hamjasema vizuri, Kasonga sikia. Harambee! Harambee! Asante sana. Sasa mimi nataka nijulishe wale wajumbe ambao wako hapa. Nianze na MCAs wetu. Kunaye Honorable MCA Mangera kutoka Isise, kama uko pale usalute. Tuko na Honorable Keganda, tuko na Honorable Ogeto from Manga, Honorable Benecha MCA Kiabonyoru, Chris from Nyamaya Ward, Honorable Matinga kutoka Kemera, Honorable Mogusu kutoka Nyansiongo na Honorable Ongaro from Ekerenyo Ward. Kwa wajumbe nafikiri mshaju Mheshimiwa Gisairo ambaye alikuwa nasi na anatembea na Dr. Matiang'i ameomba ruhusa, hayuko nasi wakati wa leo, lakini ako na sisi na Matiang'i. Tuko na I think Ben Momanyi ameshakuwa introduced na Kemosi Rogers Moturi Atebe, hao ni wale wanatafuta uongozi. Kuna Honorable Igara anatafuta kiti ya useneta kutoka kule Kisii. Sasa mniruhusu niite Secretary General rafiki yangu Mheshimiwa Kenta ambaye anatafuta kiti no, huyu ndio gavana wetu mtarajiwa. Nisisema anatafuta kwa sababu wakati ule mwingine aliibiwa kule Narok, na vile Rigiji amesema na vile Matiang'i amesema, mimi ati kule Nairobi ninaambiwa ati niende nikae kwa ile timu inaenda inaitwa Linda Ruto. Mtakubali hiyo? Wacha niulize kama seneta yenu wa Nyamira, mnanipa ruhusa nitembee na Matiang'i? Mnanipa ruhusa nitembee na Matiang'i? Abantu baminto moroche ekero rigiji agocha agocha na abaseneta morochi na inche mong'anchere ekero Matiang'i agotara isiko natara nere mwang'ancheire kwa kauli moja, harambee! Harambee! Haya, niruhusu tu kwa dakika moja Osera azungumze kwa niaba ya MPs alafu nipatie Secretary General. Asanteni. Harambee! Harambee! Naki Nyamira mogoteba egento ntagete gokwana na ekemo gioka omonto okorugusimba arati omonto okorugusimba arati onye tori gotenena obo president nki okomori Matiang'i gose bono baminto Simba Arati what one term noyo iga iga tiga tokwana amang'ana ya nkaga tokwana amang'ana ya nkaga ng'ai are mwamorere esasoete emesosi ino ime gaki omomura okoroku Matiang'i omwana oito agocha mpaka gesona bwogo otaiyo na yeye ni nini na yeye ni nini totagetia machezo kwenda kabisa. Haya, tusikize Secretary General Mheshimiwa Oloikenta. Okay, tusalimiane wananchi. Hamjambo. Nikisema Jubilee mnasema mbele pamoja. Tumesikizana? Jubilee! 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 Harambee! Harambee! Langu la kwanza ni kuwashukuru jamii ya Wabakuzii kwa vile mumekuwa watu wa maana kwa nchi hii. Nimekaa hapa tangu Friday kufungua maofisi na mumekuwa karimu, nataka kuambia asante. La pili, sisi tuko kwa hii serikali ambayo ndio itaingia hadi 2027 na mimi ningetaka kuwaomba vile mmetuletea Matiang'i, muhakikishe mumeletea foot soldiers, mwaletee wabunge, muletee senator na mumletee MCAs. Jamii ya Maa, na mimi nataka kuambia hawa viongozi wote wakubwa, jamii ya Masai ni rafiki yenu na tumeumia sana kwa hii serikali, na mkisikia ati Rift Valley, sisi ndio Rift Valley, sio mahali ingine. Kwa hivyo mkiambiwa ati Rift Valley ni watu wengine, ni yetu sisi wote. Kitu ingine ningetaka kuambia Wakenya, watoto wa Kenya wamemwagiwa, wamemwaga damu miaka mingi. Tunasikia wengine wanakufa Uarabuni, wengine wanakufa Russia, wengine wanauawa kwa street, hata jana wengine wanauawa. Tunataka serikali ambayo itachunga watoto wetu, tuwapee kazi, sio kuwaua. Jamii ya Kenya ni jamii moja. Wale ambao wanajaribu kutugawanya hatuwezi kukubali. Kwa hivyo sisi kama Masai, kama Maa Nation, tuko na Matiang'i na viongozi hao wengine, na tumesema leo tutakuwa Work is easy because I use ClickUp. Here's how I keep track of all my tasks. I start by brain dumping everything I need to get done in a list view. Next, I set a priority and a due date to keep things on track. I create custom statuses to organize my progress exactly how I want it. I like to add the action items field so AI can show me the next steps. I add my teammates as watchers so they're in the loop. ClickUp makes work easy, from personal projects to running a multi billion dollar company. Click the link below to create your workspace for free. The last rally that we had was in Kitengela. Yes. Wakatupa tear gas. Watu wakapo